Señor Huygens, bon nochi. Danki pa permití mi bin serka bosnan un ratu. E motibu prinsipal ku mi a bin ta pasobra bosnan ke hasi un yamada na públiko relashoná ku e asesinato ku a tuma lugá, kuadrupel asesinato djawe nochi. Ki bo por konta nos? Bon, ta mas o menos binti pasá e ocho awe nochi nos a yamada via sentral di polis ku tin un kaso di tiroteo den Jamaicaweg i ku tin un kantidat di persona ku ta drumí einan ku tin herida. Mesora e patruya bai nanan i en bèrdat nan haña un kantidat di persona bou di kual despues a resultá ku kuater di nan a fayesé na e sitio mes, kuater hende hòmber i seis otro persona a resultá na poli sea ku ambulans òf otro hende hiba nan. Te na e momento aki ku nos a kabi chèk un ratu pasá ku nan situashon ta stabil. Pero ku naturalmente nan ta bai tratamentu médiko i kuater persona mi a bisa nos por konfirmá ku tin kuater persona ku a pèrdè nan bida na sitio. Na e sitio a kuminsá un investigashon i te na e momento aki ku nos papiando e investigashon ta tumando lugá ainda, e parti forensiko i te ainda nan no a transportá e kurponan sin bida for dje sitio ei. E identifikashon dje persona den kurso di dia mañan nos ta spera di tin eseinan pa nos por duna nan liber. Despues ku notifiká familiarnan te kaminda ku nan no ta na altura di esei i despues di esei naturalmente e investigashon ta sigui. Un kos importante den e kaso aki ta pa nos haña informashon for e komunidat. E kos ta sumamente importante semper ora bo tin un tipo di kaso asin'aki. Nos nan ta papia di denter di bintikuater ora, no? Si, denter di bintikuater ora ta sumamente importante i nos tin un bon eksperensia sigur ultimamente pasobra bo ta mira nos tin masha hopi detenshon i masha hopi kaso ku nos bisa op heterdaad kon nan man la masa. Kaminda nos ta detené personanan ku a kaba di kometé un echo kastigabel. Kende den e kaso aki tambe nos ta pidi komunidat pa via di nos number nuebe unu shete, kende nuebe diesshete, nuebe unu shete, den number ku ta e bintikuater ora pa dia, òf un sero ocho ku ta e number anónimo. Entonces ei tambe bo por duna bo informashon si bo anonimidat bo no ke bisa ken bo ta, di niun forma e no ta wòrdu registrá tampoko, ta un number gratis tur dos ta. Ke men di bo por yama e numbernan i duna informashon. I no solamente si bo a mira, si bo a mira klaro ku esei ta importante, si bo a skucha tambe, pero tambe si bo tin informashonnan otro ku por yuda den solushon dje kaso aki. Lamentablemente kuater bida atrobe den e kaso aki ku ku personanan ku keda asesiná, to seis persona heridá. Ke men di mas lia posibel nos haña informashon, mas mihó pa nos pa por solushoná e kaso aki tambe. Bosnan tin informashon di e seis personanan heridá? Nos tin informashon. Di nan estado? Si, no te den momento aki den rato ku Miami nan ta bisa ku nan situashon klaro ku nan a haña bala pero ku nan situashon ta stabil pero nan ta nan tin nan ta bezig ku e parti mediko ku nifiká ku laga nos warda un rato wak kon esei ta sigui pero en todo kaso tin hopi vershon ku tin un di sinku etsetera en todo kaso nos no tin. Definitivamente bosnan no a haña konfirmashon. No, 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 nos no. Bosnan no a haña konfirmashon ainda anto tin un di sinku morto òf no tin un di sinku morto? No, no tin di sinku morto. Definitivamente no tin un di sinku. Definitivamente no tin. Mi a kai papia un rato pasá atrobe ku e personanan ku ta n'e sitio mes na Poli ta nifiká ku nos tin seis herido i nos tin kuater persona ku a fayesé. Eseinan ta loke nos tin na saldo n'e momento aki. I e seis heridonan niun di nan no ta grave pa muri? Bon, di loke nan a bisa mi no, pero no ta un médiko a bisa mi. Klaro ku ta agentenan polisial ta nifiká nos ta warda esei, pero en todo kaso mi a komprondé di nan si ku e situashon di e seisnan a stabilisá. Na momento ku mi a yega bario polis aki bou a bini un kran ku un outo kima. Bo tin informashon di un outo ku nan a kima? Si, tin indikashon ku esei tabata e outo ku a wòrdu, en todo kaso un dje vehíkulonan ku a wòrdu usá den tiroteo, pasobra aparentemente ta pasa a pasa ku e vehíkulo i despues un hende lo mester a baha i lòs bala. Pero klaro ku esei no ta investigashonnan preliminar ku nos ta haña, ku den momento aki nos tin wòrdu un tiki pa nos haña un tiki informashon pa e parti ku nos ta haña di informashon di testigunan, ku e testigunan silensioso pasá ku nan dos ta klòp ku otro. Ke manera esei ta informashonnan ku bo ta haña gewoon di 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 informashonnan den sitio mes, pero tin otro i otro informashon ta bini, pero importante ta awor ki pa e informashon ku nos tin ku nos por para su tras pa nos dunele, anto pa nos por haña informashon di komunidat tambe di ken ku por a mira algu pa nos haña informashon ku por usa pa detené e persona ki mas pronto posibel. Semper tin hende ku tin miedu di yama e numbernan anónimo pasobra nan ta bisa ku e no ta anónimo. Bosnan ta garantisá 100% anonimidat. No shen, 1000% anonimidat pasobra ta un un liña. ku pa lei e ta un liña protegé. Ke mende pa lei bo no tin mag di tin ningun caller ID etc. Riba dje no tin mag. Ke pa lei esei ta wòrdu kontrolá tambe pa tur instansia konserní, tambe di hustisia. Ke mende ta 108 ta un number anónimo, anto anónimo den tur su aspektonan tambe. Anto si un hende ke identifiká su mes klaro ku e riba mes e ora i bo por bisa tende ke mi nòmber ta Yves Cooper bla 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 bla. Bo sa pero si no ta un number anónimo e ta i e ta espesialmente un number tambe pa duna informashon. Anto e informashon anonimidat esei ta garantisá tambe. Hopi bia tin hende ku tin informashon pero nan ta bisa ku e informashon no ta importante duna nan no ta yama. Kiko ta lokual ku bosnan por usa? Tur kos ta importante. Ke men di fe un detaye si por ta ku bo a tende dos siman pasá òf un luna pasá òf un bo sa. Tur kos ta importante. Nunka bo no sa unda kua ta importante. Por ta pa abo e no ta importante pero pa e investigadónan si. Bo sa tin tin bes un ta pasobra bo a mira hende so. Por ta bo a yega bo a skucha algu òf bo a tende un kos di su primu di un tal bo sa. Tur kos ta importante. E investigadó a basá riba informashonnan ku nan ta haña di tur kaminda nan ta pone nan huntu den totalidat. Anto semper la bisa por ehempel un hende ta bisa no esaki no ta importante, nan ta pensa pero e ta importante pa e investigadó. Ke men kada informashon ku bo tin ta importante. E kantidat di huls na e sitio ke bo por bisa di esei? Un kantidat hopi grandi di huls tabatin na e sitio, esei por duna bo indikashon ku por trata di un arma outomátiko, pero e parti forensiko ta bezig ora ku ta hasi investigashon, anto na momento ku esei ta kla Anto ku por duna informashon, klaro nos lo suministrá informashon tambe pa nos por haña bèk. So, si mas informashon, si bo tin ku ta ku ta konfiabel i ku ta permití na bienestar di investigashon ku bo duna, klaro ku esei por yuda pasobra hende ta rekonosé kosnan i nan por duna bo informashon tambe bèk. Unda eksaktamente e tiroteo a tuma lugá? E tuma lugá den Jamaica wèg. Ta nèt na einan tin un restorant chines i djis despues djes tin un un edifisio manera di palu dilanti ku antes tabata òf en todo kaso tabata manera un snack pero e no ta funshonal anto parti dilanti einan e kos a tuma lugá pero Riba kaya? E ta e ta kantu di kaminda si pero nan tabata sinta parti la bisa manera den balkon dje lugá nos a komprendé i despues Un lugá no habitá? No habitá si no ta habitá e no ta habitá e no ta fungi komo negoshi nan tabata sinta enanan. Un grupo di hende homber y despues si nan a bisa na momento di tiroteo etcetera tin e resulta den un cura den bicenario y tin e resulta den adilanti e restaurant chines y despues cu naturalmente cu nan a wordo ataca y nan a bala cu nan probablemente nan a cana of core of cay nan a yori. Ok. Danki en todo caso. E numbernan ta un sero ocho. Un sero ocho anonimo, anonimo. Anto nuebe uno shete ku ta e number di central, si, 24 ora pa dia tur dos. Ok, nos ta keda pendiente si mañana.